ni, Karai Kasang a mungga hte e n-gun jaw na matu, ahkying aten hkam la lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai hku re. Shawng ningnan, Chyum ga hpe hti na re. Ga Shagawp laika daw kaba 1, kaji 23. Ngai shadum jahprang ai ga hpe madat mara nna, kayin wa marit. Ngai nanhte a ntsa e nye a wenyi ru bun ai hte, nye a ga sumtu hpe chye shangun na made ai. Matut nna, Ehpesu laika daw kaba 5, kaji 15 hte 16 hpe hti na re. Dai re ai majaw, nanhte kaning rai hkawm nga myit dai gaw, atsin ayang yu nga mu. Hpaji n rawng ai ni zawn n rai, hpaji rawng ai ni zawn hkawm nga mu. Ya na nhtoi ladaw ni gaw n shawp nga ai majaw, dai ahkying aten hpe lata mari la mu. Dai ni, anhte jawm myit mang na mungga ga baw hpe e, Karai Kasang hte bungli jawm galaw ga, ngu ai ga baw hte jawm myit mang ga ngu mayu hku re. Anhte lam shagu hta magam bungli galaw ai shaloi e, anhte jawm galaw ai ngu gaw n-gun kaba hpe e byin shangun ai lam re. Ya dai ni anhte majan hpe yu dat ai shaloi mung, yawng hkra pawng nna gasat ai shaloi e, n hkru n shawp ai lam hpe anhte dang ai lam hpe hkam la lu ai. Laknak galaw na nga timung, grai re tsi mawan dai ni COVID-19 ana zinli hpe e makawp maga na tsi ni mung, chye chyang ai ni yawng hkra chyawm nna galaw shaloi gaw, awng dang ai lam hpe e mu lu hku re. Dai hte maren, laknak galaw lam hta mung, pawng nna galaw shaloi e, grai rai nna awng dang ai lam ni hpe anhte hkam la lu hpe mu lu hku re. Anhte Chyum laika hta e Karai Kasang hte rau bungli galaw lam hta Noa gaw, nhtoi 40 ya sha-u ing na re lam Karai Kasang tsun ai shaloi, shi a manaw manang ni rau nga ai mare masha ni gaw, shi sanghpaw galaw hpe mu she grai mau ai. Ya ndai Noa hte nta masha ni gaw mana mat sai i, shani chyingtung ning rai na, sanghpaw galaw ai shachyaw taw nga ngu gaw, mau hpa rai nga sai, shi hpe jahpoi asawng ai i. Rai timung, shi gaw Karai Kasang a ga madat ai hte e, ndai sanghpaw hpe ngut hkra shi galaw ai. Shi nta masha ni rau sha jawm galaw shaloi e, hpang jahtum shi awng dang ai hpe e hkam la lu hku re. Yawsep mung shi gara hku ta ngu shaloi e, shi a dawdan ai lam gaw, ngai gaw Karai Kasang hte rau hkawm nna, shi n ra ai bungli hpe ngai n galaw na re, ngu hpe shi gaw dawdan ai. Dawdan ai hte Karai Kasang hte rau sha shi magam bungli galaw shaloi e, lam shagu shi awng dang ai hku re. Ga shawng ndai Yona gaw shi hpe e Niniwe mare de sa shangun ai. Rai timung, shi Karai Kasang hte rau bungli jawm galaw na matu shi myit n hkawn ai. Dai majaw gaw, Tarshu mare de shi hprawng ai majaw, nga kaba kan de e shi shang mat wa hpe e, anhte Chyum mungga hta mu lu hku re. Rai yang e, ya dai ni, Korea amyu masha ni gaw mungkan chya na sasana galaw nga hpe anhte yawng chye hku re. Karai Kasang hte rau bungli galaw na matu ginjang she mu yang gaw, tinang rawng nga ai dum nta hpe pyi naw gaw dut kau nna, sasana galaw gaw anhte dai ni myi jaw, anhte mu lu ai, na lu ai lam anhte yawng chye chyalu re. Rai yang e, shanhte amyu masha ni Karai Kasang hte rau bungli jawm galaw lam hta e, shanhte hkam la ai lam, dawdan ai lam masum nga hku re. Dai gaw langai gaw hpa baw ta ngu shaloi e, Karai Kasang kaw wa ga, ngu ai, dawdan ai lam langai mi shanhte nga hku re. Anhte Chyum laika kaw yu shaloi e, dam mat ai kasha, shi gaw sahte kasha re, shi lu ging ai lam mahkra hpe shi la nna, shi kam ai hku nga na matu shi myit ai. Kawa hpe e shani shana shi lu ging ai sutgan hpe aput nna, shi n lu yang lu hkra la nna shi ntau na pru let hkawm mat wa hku re. Rai yang e, shi hkawm mat wa ten hta hpang jahtum e, wa shat sha ra ai madang kaw shi du wa ai shaloi e, shi a dawdan ai lam gaw shut ai ngu hpe shi asan sha chye mat ai. Dai majaw gaw, ngai nye wa kaw bai wa ra sai, nga na, shi wa kaw bai wa ai shaloi e, mi na dum nta kaw nga ai hta grau nna pyi gaw, shi gaw jan nna chyeju hkam la lu lam hpe mu lu hku re. Kawa hte rau nga ai ten hta shi gaw, shi a myit masin ni gaw Kawa hte rau n re ai, shinggan de manaw manang hte pyaw na, wam hkawm na, lu ai sutgan hpe e, kam ai hku jai sha na ngu ai shi myit kaw dai rawng ai. Kawa hte rau nga na, bungli jawm galaw na ngu hpe shi n hkawn ai. Rai timung, hpang jahtum shi hkawn mat ai shaloi e, grai awng dang ai kasha langai bai tai wa hpe mu lu hku re, Kawa mung shi hpe grai rai na bai hkap la, hkap bawp la hpe anhte mungga hta mu lu ai. Lahkawng hpa baw ta ngu shaloi e, jaw ya ga ngu hpe e, Korea amyu masha ni gaw dai ni du hkra ndai hpe lang taw nga hku re i. Anhte shinggyim masha hku na gaw, tinang lu ai hpe e jaw kau ai ngu gaw, minus rai nga i. Anhte jahpan jarang kaw yu shaloi, shaw kau lam mahkra gaw yawm mat ai lam re. Rai timung, Karai Kasang maga hku yu shaloi e, ndai jaw ya lam mahkra gaw plus re i. Tinang kaw bai law law du wa na lam re hpe anhte mu lu hku re. Anhte Ga Shagawp laika daw kaba 11, kaji 25 hta hpa baw tsun ai ta ngu shaloi e, n daw n hta jaw ai wa gaw hpum wa na ra ai, ntsin jaw bun ai wa gaw jaw bun ai bai hkrum na ra ai, nga hku re. Anhte mungga hku na gaw, manang hpe jaw ai lam mahkra gaw, tinang a matu hpum wa na matu ginjang re hpe anhte mu lu ai. Ga shadawn gaw, Abraham gaw shi lu ai hta na, shi hta na htam mi hpe shi jaw magang ai. Shaloi gaw shi hta grau nna mayam ni law wa ai, shi a dinghku gaw grau sut su wa ai hte, kaja nan shi gaw hpyen n-gun nga ai, laknak hte atsawm rai na nga lu ai sahte kaba shi byin wa hpe anhte mu lu hku re. Ga shadawn Shawlumon hkawhkam gaw shi hkawhkam tai wa ten hta asak naw kaji ai. Rai timung, lani jan hta sha shi wan nat hkungga 1000 nawng jau ai shaloi e, shi gaw Karai Kasang kaw hpaji hpyi ai. Rai timung, shi n hpyi ai ja gumhpraw sutgan du hkra, shi kahtap nna hkam la lu hpe anhte mu lu hku re. Rai yang e, ndai laika ka sara langai mi gaw hpa baw tsun ai ta ngu shaloi e, ja gumhpraw gaw makam masham hpe n la wa ai, makam masham mahtang ja gumhpraw hpe la wa ai, nga na tsun ai hku re. Yesu mung Luka laika daw kaba 6 kaji 38 kaw e, tinang hteng ya ai dang hte tinang hpe bai hteng ya na re, nga na tsun ai hku re. Dai majaw gaw, anhte a magam bungli lam hta Karai Kasang hte rau bungli jawm galaw lam gaw jaw ya ai magam bungli lawm ai, ngu hpe anhte mu lu hku re. Matut na masum gaw, asak hkrun lam Karai Kasang kaw ap da ga, ngu ai lam re i. Anhte mungkan a sasana labau kaw anhte mu ai i, Bobby Moffett ngu wa gaw, shi gaw grai matsan ai. Ndai nawku jawng kaw e alu hta shaloi e, shi hpa baw galaw ta ngu shaloi, alu kawk kaw shi a lagaw lahkawng shang tsap mat ai i. Shaloi e, hpunggup sara ni hte dai kaw nawku sa ni gaw shi hpe mau ai. Nang hpa majaw alu kawk hpe roi jahkroi rai nna, lagaw hte shang rawng nga ta, ngu shaloi e, shi tsun ai, ngai alu grai bang mayu ai i. Rai timung, alu bang na matu ngai n lu ai. Dai majaw gaw, nye a hkum, nye a asak mahkra, Karai Kasang kaw alu bang ai lam re, ngu na shi sang lang ai hku rai nga. De hpang kaw na shi gaw, Chyum jawng sa ai hte, shi gaw Afrika sasana de shi sa mat wa ai i. Shaloi ndai Afrika sasana gaw grai awng dang mat wa, dai ni du hkra asi si ai hpe hkam la lu hku re. Ndai gaw Moffett a, shi a asak hkrun lam mahkra hpe Karai Kasang kaw ap nawng kau ai lam a majaw, dai ni yawng hkra awng dang ai hpe e hkam la lu lam rai sai i. Ya, anhte Chyum laika kaw yu shaloi e, ndai Yawsep mung shi a asak hkrun lam hpe e Karai Kasang kaw ap da na shi hkawm ai shaloi, mi sha tsun ai, shi dawdan ai lam gaw Karai Kasang n ra ai hpa mung n galaw na, ngu hta, shi awng dang hkra Hputi-hpa madu jan shi hpe gunglau ai kaw na mung shi lawt lu ai hte, kaja nan shi a kahpu hte nta masha ni yawng hpe daw jau ai wa shi tai wa hku re i. Dai hte maren, Yawshu mung i, Hkanan hkrun lam hta e shi hpa baw rai ta? Ngai hte nye a nta masha ni gaw Karai Kasang hpe chyu sha nawku daw jau nga na ga ai, nga na shi hkrak dawdan ai hte shawa hpe ndau ai majaw, shi gaw ningbaw kaja tai wa sai hku re. Ya anhte mungkan a sahte kaba ni law law nga ai kaw na ndai Rockefeller ngu wa gaw, shi gaw grai matsan ai wa re. 1937 ning ten du hkra, shi gaw lu na sha na grai yak ai. Rai timung, shi lam masum hku na shi dawdan ai. Ngai gaw Karai Kasang a kasha rai nga hte maren, Karai Kasang hte rau bungli galaw ra sai. Dai gaw, ngai dawdan mayu lam langai gaw da, lani mi ngai sahte kaba tai wa na re, ngu hpe shi dawdan ai. Lahkawng gaw, ngai gaw sak jaw ya wa teng sha tai na re, ngu hku na shi dawdan ai. Masum gaw, mungkan ga ntsa asak lu na ai daram ngai na hkra asak hkrung na, nga na shi gaw, lam masum hpe e dawdan nna, Karai Kasang hte rau bungli galaw wa shaloi e, sahte kaba byin wa hku re. Dai majaw, dai ten hta nambat lahkawng mungkan majan ngut ai hpang na, ndai mungkan hpe e daw jau ai, alu bang ai lam hta shi gaw law dik sahte tai wa hku re. Shi jaw ya gaw mahkra million American dollar 790 re hku re. Dai majaw shi gaw grai mying kaba sahte tai wa, asak mung 97 ning du hkra shi hkrung ai hpe anhte mu lu hku re. Re yang e, dai ning na ten hta anhte Myen mungdan a masa hpe yu dat ai shaloi mung, Myen mungdan hpe up hkang nga ai ni gaw kaja nan Karai Kasang hte rau bungli galaw nga ma ai kun? Teng sha wa gaw mung masha ni ra ai hku na up hkang nga ma ai kun? Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte mungdan hpe e woi nga ai kun, ngu hpe anhte gaw tatut mu lu nga ai. Dai ni anhte hpyen gumshem a kata kaw, anhte mung masha ni grai rai nna, n chyi n mu, sak hkrung hkawm sa ra lam gaw, Karai Kasang hte rau bungli rau n galaw ai majaw, anhte shoi chyum nga lam re. Anhte Israela masha ni Arab mungdan ni hte e kru ya majan byin ai shaloi e, Arab maga de hpyen n-gun, laknak n-gun grai law ai. Shanhte a kahpu kanau Arab amyu masha ni yawng pawng nna, Israel hpe gasat ai. Rai timung, shanhte sum ai hku re. Dai ten hta Egypt hkawhkam Nasa gaw, ya gaw, Israel amyu masha ni yawng hpe zaibru sawng kaw e lup kau na matu, anhte ahkaw ahkang lu ai ten re majaw gaw, anhte Arab mungdan ni yawng hkra rawt nna gasat ga, nga na shi ndau ai. Israel amyu masha ni gaw hpa baw ta, hpyen n-gun n law ai. Rai timung, shanhte gaw, Karai Kasang e, anhte hpe nang hkye la rit, anhte na a amyu masha ni rai ga ai, anhte nang hpe sha kamsham ga ai, anhte nang hte pawng nna ndai amyu masha ni hpe gasat na re, nga na, shanhte n-gun hta ting nna gasat ai shaloi, kru ya ngu shaloi, shanhte majan awng dang ai hte e majan ndai gaw sim mat ai. Dai kaw na Israel mungdan gaw sumra mying kaba jat mat ai. Ndai gaw Karai Kasang hte rau shanhte bungli galaw lam a awng dang ai lam rai nga ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, shut ai jaw ai ngu hpe anhte gaw atsawm sha, adan aleng anhte gaw chye ginhka ra nga ai. Dai ni na aten gaw anhte n shawp ai lam law ai ngu hpe anhte mungga hta mu lu hku re. Rai yang e, kalang mi na, ndai la langai mi gaw htingbu shi a manang kaw e sa chyai shaloi e, hpa baw re ta ngu shaloi e, shan hkawng dawdap kaw jahta nga yang, kasha ma naw gaw shang wa ai da, Wa e, hpu ba gaw ngai na kasup rai la kau ya ai, dai majaw, shi hpe shingna hte kayat u, ngu na kawa hpe wa tsun ai da. Jaw sai, ma naw nang tsun ai, jaw sai, ngu da. Gade n na yang ma gam ai shang wa, Wa, ma naw gaw shi kasup rai hpe e, ngai hpe lang shangun rit nga yang, n hkraw majaw, ngai kashun la sai. Ma naw myit n su ai, dai majaw kayat u, ngu yang, kawa gaw, Mai sa, nang tsun ai jaw ai, ngu da. Shaloi e sa chyai htingbu wa gaw hpa baw tsun ai ta, ngu shaloi e, Ga, hkau e, nang gaw ma naw wa tsun yang mung jaw ai nga tsun ai, ma gam wa tsun yang mung jaw ai nga tsun ai. Gara wa jaw ai hpe e nang atsawm sha dawdan ya na matu gaw, nang kawa kaw lit nga ai le, hpa majaw dai hku tsun ai ta, ngu shaloi e, htingbu wa hpe mung bai tsun ai da. Nang tsun ai jaw sai, hkau, ngu na tsun dat ai da. Ya dai ni, anhte a mungdan masa lam ni hta e, Anhte dinghkrai hku na mung, dinghku hku na mung, amyu sha hku na mung, anhte galaw lam mahkra, jaw sai, jaw sai, jaw sai hkrai ngu na anhte tsun nga yang gaw, anhte gara maga tsap ai ngu hpe tinang nan n chye kau dat na re i. Dai majaw gaw, dai ni anhte a mungdan ngwipyaw na matu mung, kaja nan anhte amyu masha ni tinang a lagaw tsap nna, tinang a mungdan hta atsawm sha hkrung lu na matu mung, anhte dawdan ai lam jaw ra nga ai. Ndai dawdan ai lam gaw, anhte a amu magam galaw lam mahkra hta Karai Kasang hte rau anhte magam bungli hpe jawm galaw na ga ai, ngu lam gaw, anhte dinghkrai hku na mung, dinghku hku na mung, mare buga hku na mung, amyu sha lam yan hku na mung, lam shagu anhte dawdan nna, anhte magam bungli hpe e galaw sa ra sai hku re. Dai n rai yang, shinggyim masha hpe hkrai kam nna bungli galaw yang, Arab amyu masha ni kru ya majan hta sum ai zawn byin mat na re i. Kaja nan Karai Kasang hte rau bungli galaw shaloi gaw, kru ya majan hta Israel amyu masha ni awng dang ai lam hpe hkam la lu zawn, anhte tai wa na re. Dai majaw gaw, anhte yawng hkra, tinang a asak hkrun lam hpe e, Karai Kasang hte rau lam shagu hta amu magam hpe jawm galaw nna, anhte asak hkrun lam hpe e gawgap sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Mungga hkap la madat nga ai yawng hkra Karai Kasang kaw na shaman chyeju n hpaw n ya hkam la lu u ga law. Hpan na madu, asak daju Karai Kasang anhte Wa e, Wa mying tsang pyan myit hte pyan myit agyin agau nga u ga law. Dai ni chyoi pra ai ban sa ai laban shani hta e, anhte online hku nna Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, Karai Kasang mungga hpe hkam la ai, akyu ara hpyi ai lam hpe kabu gara de anhte galaw lu ga majaw chyeju dum ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte ra rawng gawng kya shut byin ai mara hpe Karai Kasang Wa matsan dum nna raw kau ya hte, anhte asak hkrung hkawm sa lam mahkra ntsa e, Madu awng sharawng hku na asak hkrung hkawm sa let ai Madu hta e, kabu gara Madu a shakawn kungdawn nga lu na chyeju ahkaw ahkang, anhte hpe matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, anhte buga hpung, dinghku shagu asak hkrung hkawm sa lam mahkra ntsa e mung, kabu gara ngwipyaw hkam ja chyeju hpe hkam la let e, mungkan ga ntsa tsap ya nga ahkying ten ni daw hta e, tinang dinghku hta e galaw nga magam lam mahkra hta kabu gara let e Madu awng sharawng hku nna galaw gumhpai lu na, chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Dinghku shagu hta e galaw nga magam lam mahkra ntsa e mung Karai Kasang Wa shaman ya chyeju hta e, lu lam awng dang nna, dinghku a matu, makam masham a matu, mungdan a matu, ra nga magam lam ni hpe rau sha galaw gumhpai lu na chyeju ahkaw ahkang mung, anhte hpe shaman ya mi. Galaw nga magam bungli, ja hpaga yam ga galaw ni, yawng hkra ntsa e mung lu lam awng dang shaman chyeju hkam la lu na ahkaw ahkang mung, Wa matut nna shaman ya mi ga ngu, Wa gaw hpyi nem ga ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, hpung woi kanu kawa ni, sara sarama ni, yawng hkra ntsa e mung, kabu gara ngwipyaw hkam ja chyeju hpe hkam la let e, Madu hpe kamsham ai sagu hpung ni hpe Madu awng sharawng hku nna, woi bau rem lu na atsam chyeju ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Dai ni buga ginwang KBC hta e galaw nga ai Madu a sasana magam lam mahkra ntsa e mung, Madu awng sharawng hku nna ap nawng daw jau galaw gumhpai lu na atsam chyeju ahkaw ahkang mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, asak pyaat kaba wa sai, anhte kanu kawa ni, kaji kawai ni yawng hkra ntsa e mung, kabu gara ngwipyaw hkam ja chyeju hpe hkam la let, anhte hpe shaman ga tsun nga lu na, chyeju ahkaw ahkang mung Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, lam amyu myu a majaw machyi makau hkrum hkra nga ni, yawng hkra mung kabu gara ngwipyaw hkam ja chyeju hkam la lu na ahkaw ahkang mung Wa matut nna shaman ya mi, Wa gaw akyu hpyi ga ai. Wa Karai Kasang e, dai ni grau nna Wa gaw e hpyi nem sit jang mayu ai lam gaw, anhte Myen mungdan hta e, Myen hpyen dap hku nna ndai zawn, mung shawa san tawn da asuya ahkaw ahkang hpe zing nna, dai ni anhte Myen mungdan masha ni yawng hkra gaw, Wa Karai Kasang e, myit hkri lit li, yak hkak jam jau hkrum nga ga ai. Ning re lam mahkra hpe galai shai lu ai Madu, anhte lu nga ga ai re majaw, Wa Karai Kasang anhte Wa e, anhte hta byin hkrum hkra lam mahkra hpe, kabu gara ai, rap ra ai, awng dang ai, myit sim myit sa ai chyeju hkam la lu na chyeju ahkaw ahkang mung, dai ni Myen mungdan hpe up hkang nga ai ningpawng nlang ni a myit masin kawng lawang mahkra ntsa e mung, galai shai lu ai chyeju ahkaw ahkang hkam la lu na ahkaw ahkang mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, ning rai n hkru n kaja ai ni a majaw e, dai ni asak apyat ram ai, hpaji chye ai ni, asak si jahkrum ai ni, law law hpe mung anhte myit dum nga ga ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, shanhte ntsa tam Karai Kasang Wa, lam woi la ya rit. Wa Karai Kasang e, yawn hkyen hkum nga ai dum nta masha ni a ntsa hta mung Karai Kasang kaw na shalan pyan ai chyeju hkam la lu u ga, ning rai ap nawng daw jau ai marang e, anhte Myen mungdan hta byin hkum hkra lam mahkra mung, kabu gara ai awng dang ai, ram ra ai, simsa ai chyeju hpe hkam la lu na hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Lam amyu myu a majaw hkala hkum hkra nga ai ni yawng hkra mung kabu gara ngwi pyaw hkam ja ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung Wa matut nna shaman ya mi. Shuk htawng rawng nga ai ni mung kabu gara de de lawt wa lu na chyeju a hkawhkam mung Wa matut nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, ning rai nna asuya magam bungli gun hpai nga ai ni yawng hkra mung, Wa Karai Kasang e, dai ni na ahkying aten ni daw ta e, asuya ni hku nna anhte hpe boi awn ai lam hpe n ra sharawng let e, asuya magam bungli kaw na hking sa nga ai ni yawng hkra ntsa mung, shi malum ai hku nna nga lu na atsam chyeju a hkawhkam mung, Wa matut nna shaman ya mi ga, Wa gaw kyu hpyi ap da ga ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni munghpawm Myen mungdan hta e rawt malat nga ai, anhte munghpawm amyu sha ni law law rai nga ga ai. Shanhte yawng hkra ntsa hta mung, dai ni na ahkying aten ni daw ta e, myit hkrum mang rum let e, anhte hta byin hkum hkra nga ai lam mahkra hpe dang manga kau lu na, yawng hkra hpe awng dang ai lam hpe hkam la lu na chyeju a hkawhkam gaw, shanhte shakut sha nga ai lam mahkra ntsa e Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung Wa matut nna shaman ya mi. Anhte Myen mungdan hta e anhte hpe boi awn ai ningbawng kaja tara rap ra hku na anhte hpe lam woi lu ai ningbawng ningla mung, anhte myit mada ra sharawng nga ga ai, anhte hpe shaman ya mi. Karai Kasang anhte Wa e, dai ni na nhtoi li daw ta e, KIO, KIA, anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan shara shagu hta e ning rai gasat gala lam ni, anhte byin hkum hkra nga ga ai. Wa Karai Kasang anhte Wa e, ning rai lam mahkra hta e, anhte n-gun, anhte a machye machyang hku nna anhte hpa n dang di lu ga law. Wa Karai Kasang e, ning rai lam mahkra ntsa e mung Karai Kasang Wa matsan dum ai chyeju hta e, dai ni shawng lam hta e ning rai nna majan pa hta e nga nga ni yawng hkra ntsa e mung, Wa lamu sa up bau sin ai chyeju hta e, shanhte hta e hpa hkala nba n hkrum hkra u ga, anhte hpe jaw dan ndai lamu ga ginra ni hpe makawp maga let e, ndai zawn magam bungli ni hta e galaw gun hpai lu na atsam chyeju a hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Woi wan nga ai ningbawng ningla ni a ntsa hta mung, myit sim myit sa ai kabu gara chyeju hpe hkam la let, ndai zawn n hkrung kaja ai hpyen ma hpe dang kau lu na, myit yan hpaji machye machyang htau li htau la mung, Wa matut nna shaman ya mi. Dai ni na ahkying aten ni daw ta e, ning rai na shawng lam de e, magam gun nga ni law law rai nga ai, shanhte langai hte langai asak hkrung lam mahkra ntsa e mung, Karai Kasang Wa makawp maga chyeju hta e yawng gaw, shi malum ai hku nna amyu hte mungdan a matu galaw ra ai magam lam ni hpe kabu gara let e galaw gun hpai lu na chyeju a hkawhkam mung, Wa shaman ya mi ga, ngu Wa gaw hpyi nem ap nawng ga ai. Wa manghkap la nna shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte Wa e, dai ni maigan de nga ai hpunau ni hpe mung anhte myit dum nga ga ai. Anhte hta byin hkum hkra nga ai lam mahkra hta e, Wa Karai Kasang anhte Wa e, lam magup hku nna anhte hpe karum let e, ning rai anhte hta byin hkum hkra nga ai lam mahkra hpe tara rap ra ai hku nna, anhte yawng hkra gaw rau sha ndai magam bungli hpe awng dang hkra galaw gun hpai lu na chyeju a hkawhkam mung, shanhte dang di dang dep lu hku nna, ap nawng daw jau nga ai n-gun atsam ja gumhprawng mahkra hta e Karai Kasang a shaman ai chyeju hkam la lu na hkawhkam mung Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, ning rai hpyen majan a majaw, dai ni goi yen, hpyen goi yen hkum hkra nga ni, anhte Myen mungdan shara shagu hta e rai nga saga ai. Wa Karai Kasang e, anhte Myen mungdan kaw nna maigan mungdan de e ning rai hpyen goi yen hkum hkra nga ni mung law law rai nga ai. Shanhte a ntsa hta mung Karai Kasang kaw na shi malum ai chyeju hpe hkam la let, dai ni na nhtoi li daw ta e, tinang a kanu mungdan de kabu gara let bai wa nna, anhte nga ra nga magam lam ni hpe yawng sha, myit hkrum mang rum de, amyu hte mungdan a matu galaw ra ai magam lam ni hpe rau sha galaw gun hpai lu na chyeju a hkawhkam mung, Wa matut nna shaman ya mi. Wa gaw kyu hpyi ga ai. Dai ni anhte hta byin hkum hkra ai lam mahkra hta e, Karai Kasang Wa, anhte hpe matsan dum nna, anhte hte byin hkum hkra ai lam mahkra hpe Karai Kasang e, myit sim myit sa ai kabu gara ai chyeju hte hkam la lu na hkawhkam mung, anhte hta byin hkum hkra ai lam mahkra hpe Madu a ta hta ap da ga ai law. Wa Karai Kasang e, dai ni anhte buga hpung hta e, dai zawn anhte galaw ra ai magam lam ni mahkra hpe mung, dap komiti ni hku nna galaw nga ai, ning re lam mahkra ntsa mung kabu gara let e Madu awng tara hku nna buga hpung hta e, tinang kashu kasha matu mara ni, tinang buga hpung masha ni hpe woi lakawn lu na, lam woi lu na atsam chyeju a hkawhkam mung, buga hpung hta galaw nga magam lam mahkra ntsa mung Karai Kasang Wa shaman ya mi. Wa Karai Kasang e, ya ahkying aten ni daw ta e, anhte buga hpung hta e, COVID-19 a majaw, Madu hpe nawku daw jau ai hpawng hpe rau sha n lu galaw ga ai rai timung, du dem na ahkying aten ni daw ta e, Madu hpe san tawn da ai nawku htingnu hta e rau sha Madu hpe nawku daw jau lu na chyeju ahkaw ahkang hkying ten mung anhte hpe shaman ya mi. Wa Karai Kasang anhte hpe matsan dum nna chyeju jaw mi. Wa Karai Kasang e, dai ni Madu hpe nawku daw jau hkying ten hta e, anhte na la na Karai Kasang mungga hpe htawn ya na, madaw nchyang mayam a ntsa mung Wa shaman ya mi. Anhte na la na ni yawng hkra ntsa hta mung dai mungga hpe hkan nang hkan sa let, Wa Karai Kasang e, mungkan ga ntsa e hpa byin hpa hkrum ga rai timung, mungga hta asak hkrung hkawm sa nna, anhte galaw ra ai lam mahkra hpe myit hkrum mang-rum let e, galaw gun hpai lu na chyeju ahkaw ahkang anhte hpe shaman ya mi. Wa gaw e, akyu hpyi ai lam hta n hkum n tsup n ging dan ga rai timung, anhte hpe hkying ten shagu hta e, kabu gara ai, tara rap ra ai, myit sim myit sa ai chyeju hpe jaw ya nga ai dai Madu Yesu Hkristu a mying tsang hta e, kamhpa let kyu ra hpyi la ga ai, grau htum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ngwi pyaw ai Madu, hkye hkrang la ai Madu, anhte a sagu ram wa kaba hte anhte lam woi wa rai nga ai dai Madu Yesu Hkristu kaw na hkye la hkrang la ai chyeju akyu ara, anhte hpe hpan majang tawn da nhtawm mara n rawng ai chyeju htu nang hpe jaw ya let, anhte a makawp ninggang, anhte a lam woi wa tai ya ai Wa Karai Kasang a tsawra n gaw n wai shawng myit kaba hte chyoi pra ai Wenyi a lam madun ai, lam shagu hta ngwi pyaw kabu gara awng dang shangun ai chyeju akyu ara ni gaw, dai ni, Madu hpang de sit shang nawku daw jau nga Madu tsawra kashu kasha ni langai hte langai ntsa e mung, myu wunpawng sha ni mahkra hte mung hpawm, Myen mungdan sha ni yawng a ntsa e, dai ngwi pyaw ai chyeju ya kaw nna htani htana prat dingsa tutnawng dingrin rau anga nga ya shangun myit ga law. Amen. Yawng ngwi pyaw nga myit ga law.